preživljavanje u džungli se mora nastaviti. Složite se sa mnom, braćo moja. Pazi, bez obzira što je se sve izdešavalo u prihodnim epizodama, jednostavno život ide dalje, Minecraft preživljavanje u džungli ide dalje i to je to. Vi sad svi morate da lajkujete ovaj video i to isto znam, razumiješ, jer ono, halo, ako si prava bratna, lajkovat ćeš video. Idemo na ovom klipu 20.000 lajkova. I još nešto, kogod nije lupio taj subscribe, sad je pravo vrijeme, buraz moj, jer još malo ima 370.000 bratina, znači sve smo jači i jači. Ej, logično, upalite to zvonce, nemojte se zajebava, buraz moj, zvonce da je se upalilo odmah. Ljudi moji, pokazao sam vam u prošlom videu da sam počeo praviti kuću, razumiješ? E pa, pazi ovo, buraz moj, kuća je gotova i ona izgleda upravo ovako. Gledaj kućurne, kolika je, jebote, zo. Ej, halo, gledaj kvarca, šta je samo, ma gledaj ti bolan svega, gledaj stakla, šta je, ma joj. Ej, halo, jaz da sam izgubio i vremena i živaca, te sruši ovo, te popravi ovo, te de ono, te de još samo ovo, pa još samo ono, ma joj, popizdio sam, da vam budem iskren, ali se isplatilo, složit ćete se sa mnom. Ono što želim sad od svih vas jeste da mi dole u komentarima napišite ocjenu za ovu moju kuću od 1 do 10, buraz moj, halo, gledaj kako samo izgleda, i ona jest da izgleda ovako velika, razumiješ, i masivna s polja, međutim, ova kuća ima samo dvije prostorije, ima ovu ovdje prostoriju, znači evo ovo, i ima gore, gledaj, ovo je privremeni neki lift koji sam ja smislio, a šta mislite, ja mislim da ovo dobro izgleda, i ovo je druga prostorija, i to ti je to, moje brate, znači to je to što se tiče ove kuće. Ali jebi ga, buraz moj, ne vezi, imam tajnu bazu za tu za koju niko ne zna sem onog nekog lika, ne znam koji šta je, ali saznaćeš one, znači Šone će da sazna, mislio sam prvo da je Krsko, ali saznao sam u prošloj epizodi da nije zapravo on i da se i njemu dešavaju isto tako čudne stvari kao i meni. Ono što želim u ovoj epizodi jeste da sklonimo ove čestove odavde, da malo poravnamo ovo ovdje brdašte, znači da srušimo ovo par blokova ovdje što vidite i da produžim, razumiješ, ovo dvorište, jer iza ovdje imam u planu da napravim neku modernu farmicu vamo tamo, ma joj, ludilo, lajkujte video ukoliko još uvijek niste i da vidimo što imamo ovdje, pa ja, ovdje su mi ostale, znači ovo je ostatak, znači ovih blokova što mi je ostalo od kući i ovamo imam još malo kvarca i to je to bukvalno. Također još sam odradio ovdje, znači dodao sam ovaj pijesak vamo tamo da tu izgleda malo prirodnije, kontaš, i da, nisam pijesak kopao odavde, buraz moj, uzimo, jer kontaš ružno je, buraz moj, gledaj, znam da sam ja uzmo ovaj pijesak i sad tu velika rupa kontaža ovdje kao sređeno kobeg, nego sam ovaj pijesak, znači, donosio skroz on i tamo strane, sad ću vam pokazat, znači skroz ovamo je bio taj pijesak, ja sam njeg, znači, buraz moj, iskopu i prenio ovdje, gledaj bolan, ali još ima tu posla, moj brate, koliko hoćeš, ali šut samo lagano, što se uču, Ma, vidi ribica, jesu agresivne, ova pobudala, halo, šta ti je bona, smir se. Sve o svemu, buraz moj, to je to, kontaž. E sad, još jednu stvar koju vam nisam rekao, jeste da smo ovaj server prebacili na najnoviju verziju, znači u 1.16, kontaž, to je izašla. To je ono što sam spitao u prošlom videu, kogod nije pogledao u prošli video, neka obavezno pogleda. Gledaj, odmah bolan širi je ovdje, bolje, moje vrate, ovaj, gdje sam stao, jaba, i pišite mi dole u komentarima vezano šta da još dodajem ovdje, kako možda uljepšu ovo, šta biste vi uradili, mogu na primjer dodat one vajnove iz nedara ovog novog kontaž, dodam ovdje vajnove vamo tamo, jer i one i ti vajnovi su plavi kao, pa mislim da bi se fino uklopilo. Al bazenčić je pobjeda, znači bazenčić je pobjeda, samo je jedan blok dubok, znači bazen, ali jebi ga, možda sam ja trebao malo random ono kontaž ovdje, malo da ide u dubinu, pa malo da, ali neć neka, za sad je ovako kako je. I još jednu stvar koju vam nisam pokazao, sad ću da odim do tajne baze da vam pokažem onaj novi dio što sam počeo da pravim, to sam krenuo pokazati u prošlom video, ali nisam stigao, joj, vidi kuće kako izgleda, vidi kuće, moj brate, iskreno, nije što sam ja pravio kuću, ali čista devetka, znači treba još do desetke, realno, ovaj, dobra viče, hvalite me usta moja kad neće tuđa, znate kako tu ide, ali bez obzira, ako neko misli da ova kuća zaslužuje ocjenu 1, znači ne vezi, komentarite, znači hashtag 1. Ja znam da se ova moja kuća ne može da sviđa svakom, buraz moj, šta je tu je, meni je bitno da meni valja i tu je tu. A što se tiče ovdje ove moje stare kućice ovdje, gledajte ovdje, ja ništa nisam dirao, ništa ja ovdje nisam dirao, iako sam ja to zamislio nekako skroz drugačije da će se odviti situacija, ali nažalost nije, buraz moj, gledaj, nemam ja bukvalno ovdje ništa, moj brat. Pogledajte vi samo zalazak sunca, moj burazeru, gdje je ona moja tajna baza, jel ovdje, ja prvo moram drvo, buraz moj, pregledati, jes, to je to, joj,
sam napravio tajnu bazu, jedva i ja nađi. Gledaj sad ovo, ovdje sam sklonio oni znakovi, onaj sign što je bio tu, znači tu sam moru da sklonim jer svaki put kad uđem u bazu ja se burazmo naježim. Znači jednostavno osjetim tu neku negativnu energiju što je tu je, a ovamo je ovaj novi dio, ovamo je novi dio burazmo, jeste spremni? 3, 4, sad, gledaj ovo, a vidimo tu neki stone, ovo ono nešto, kao, mislim ovaj, razumiješ, onaj stone slab konta što pričam, onda vidimo neki malo tu kvarc vamo tamo, onda vidimo stone bricks, gledaj ovo, brate moj. Jel vas podsjeća na nešto? Pa podsjeća vas možda na onu tamo, tačnije na ovaj vamo dio baze, kontaž, jer ovdje ću bukvalno identične prostorije da napravim. Samo od modernijih blokova. Iskreno mislim da je dobra ideja i ovdje ću moći da pravim akvarijum, moću da pravim buraz moj bazin. Halo, bazin u tajnoj bazi napravim, a bit će kontenta more. I da, ovdje imam još dosta kvarca ispečenog, što je dobra stvar, ali treba mi još 5 puta više, znači kvarca kontaž. Jebi ga buraz moj, jer velika je baza, to je ono. Ej, da, joj, nisam vam pokazao u prošloj epizodi, znači imam dijamante, to sam malo minovo, ono, našao sam bio oko 34 dijamanta, napravio sam bio neke tulove, ali u međuvremenu se istrošte. Doduše imam lopatu i sjekru, ja mislim gore tamo u čestu, ne veze, nebitno, da vidimo imam li ovdje, nemam ovdje hrane i ništa, ja sam mislio da imam. Da se ja vratim ovdje na ovaj dio, znači gdje sam i bio burazmo, gledaj, ja sam ovu, tačnije ovu prostoriju, ovaj dio baze odlučio da napravim za blok više, kontaž, za blok više, zato što ipak ovdje je kvarc, ovo ono, treba se malo više kao isticat kontaž, a ovamo je malo niže, ne znam da li me razumijete, znači ovdje vidite i sam. Sad ćete skontat, ovdje je bukvalno niže za jedan blok, znači gledajte, ovdje ako je znači 4 bloka visina, vamo je 5. E sad, pošto je noć napolju, ja mislim da me najpametnije bilo da ja se vratim, ne znam da ja prespavam, znači idemo prespavat i onda se vraćamo nazad i želim da završim ono dvorište konačno. Joj, dobro jutro, kako kome, meni nije, buraz moj, pobudalio sam, što sam pobudalio, pa ove ovce, buraz moj, znači čuj ti njih. Nisam bolan mogao spavat kako treba od njih, bolan, pa one se čuju, pa to uši boli, moj brate. E, ajmo nazad, da li sam šta možda trebao ponijet, aj valjda nisam nešto trebao ponijet, možda neki blokova, nadam se. Joj, buraz moj, gledaj kuće, pa ja što više gledam u kuću, ona je meni sve bolja i bolja, realno, složit ćete se sa mnom. Još ne znam da li sam rekao, znači imam u planu da napravim odavde do ovde, znači ovaj kao neki modjarni mostić vamo tamo, isto tako od kvarca kontaž, da se slaže uz kuću jednostavno. E sad, znači sad će da potraje, šta je ovo jebote mrva, ljudi moji, ovo je nemoguće. Čekaj, pa nema nikog na serveru, sam sam na serveru, buraz moj, šta se ovdje dešava? Ponovo znak i ponovo česti, nešto je ovdje iskop. Pa šta je ovo? Šta je ovo pizdoma? Ovo neka crna rupa, buraz moj. Halo, braćo moja, jel moguće ovo, pa da nije krškova klitva? Prešla na mene. Oj, samo se nadam da nije, pobudalio sam, kakav je ovo često ovdje? Šta je ovo? Hajde da vidimo, buraz moj. Jao, pa ovog sam se bojio, bratine moje, knjiga, hajde vidimo šta je, ko sam ja, šta ko sam ja, bolan, stani, polako, kaži, ako želiš da saznaš ko sam ja, skoči u rupu, nemoj me zezat, on mene spri, naješ se, buraz moj, men dobro nije, opet me neka jeza obuzi. Čuj, ako želiš da saznaš ko sam ja, skoči u rupu, buraz moj, nemoj mi ovo rat, molim te, joj moj brate, molim Boga da je ovo neka zajebancija, ali... Nisam siguran, buraze. Oj, krško, zaklašte, ljudi moji, glava me boli, zadavću ga, ima da ga zadavim, ko zeca ću ga zadavit. Pa što nisam očekivao, pa taman sam pomislio, buraze, ali stani. Ali dok sam igrao Minecraft nisu mi se rešavale čudne stvari, znači dok nisam počeo snimat. Okej, sad se pitam da li mene neko stvarno špionira, buraz moj, u real life-u, znači ovo nije normalno. Bilo kako bilo, nisam tačno siguran, morat ću malo da razmislim, buraz moj. Da li da skočim u rupu i da saznam, ali ko meni garantuje da će ja saznat ko je tu? Samo se nadam da je ovo jedan od prankova od ona dva majmuna i to je to, buraz moj, znači nije problem. Pazi, ako će to da spasi mene i ako ću ja konačno da otkrijem ko je ovo, žrtvovat ću se i skočit ću, znači šta je tu je.